tuɣal-as tajmilt ussan-agi iɛeddan, n wass n lǧemɛa d ssebt 27 d 28 cutamber, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, i Sami Lǧazayri, yiwen ufennan iruḥen d ilemẓi i d-yeǧǧan tuɣac ḥlawen, ḥemmlen yemdanen ad sent-slen. Sami Lǧazayri, isem-is aḥeqqani Ɛli Kanuni, i d-ilulen ass n 6 cutamber 1945 i lḥara n Deca i temdint n Tizi Uzzu, iwumi qqaren diɣenni la Haute Ville. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin, aha kan a Werdiya, arǧu-yi, arǧu-yi, abrid-iw ar idurar, ruḥ, ruḥ, teǧǧiḍ ul-iw d amejruḥ, d kra n tuɣac i yecna Sami Lǧazayri s teqbaylit, akken yecna s taɛrabt tazayrit, i d-yettwajemɛen i sin les CD i yettnuzen ar tura s lekter, akken ɣ-t-id-nnan. Sami Lǧazayri, iwumi terra tajmilt tenmahlt deg yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, yewweḍ leɛfu Rebbi i yiwet l'accident ass n 3 yebrir 1987. U yenḍel i tmeqbert n Medduḥa n temdint n Tizi Uzzu, anda rzan ar uẓekka-s ad ttreḥmen f rruḥ-is. Akken d-tella yiwet n tefsirt neɣ l'exposition akked timlilit n ccna d unagi neɣ les témoignages deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision. Tagmat, nnif d lḥerma.